Alum ni abih bang mơ̆n wa ih ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yăt lĕ, ră ruai, ră ƀuh lŏm ta hơnai lĕ, jing tar ƀar lŏn ala, chỉ trích kơ Việt Nam, kơ vi phạm kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu dŏ ƀuah, ñu dŏ lĕ arăng, arăng brơi thông tin lĕ hmư̆ tơlơi pơhing ñu yua thông tin sai lệch. Yua mơsĕ tui anŭn, ta ƀuh ră anai kơ tơlơi tŭm klum abih bang bruă arăng mơdah. Yua dah arăng mơdah lĕ ƀu djơ̆ ƀôdah arăng lăng mơsĕ mơsĕ hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Tui ñu lăng ôh. Anŭn arăng lăng lĕ abih bang arăng lăng đa chiều. Anŭn arăng lăng tơdah arăng lăng một chiều mơsĕ hăng tui yăt lĕ anŭn ƀu hmâo ƀuh hlơi ôh, tui tưm, tui mă bruă hăng pul kơnuk kơna Cộng sản anai. Anŭn hơnai ñu áp đặt tơ ñu lĕ ñu lĕ arăng soh. Tưm tơ ñu mơ̆ng arăng kơ pơmŭt ñu danh sách đen CPC. Anŭn ñu rŭng mơai tăm yơh kơ tơlơi yăt lĕ, lĕ ƀing čăt ñu tưm ñu ƀu djơ̆ ôh. Anŭn arăng chỉ trích ñu ƀu djơ̆ phrâo anai mă mơ̆ng thŭn 2000, mă mơ̆ng hlâo dih, tháng 12 hlâo dih, truh anai arăng thông cáo klĕ, ră ruai klĕ kơ tơlơi ñu soh tơlơi phiăn, arăng tưm ñu lĕ pơmŭt danh sách đen, ñu nao kơ tơlơi cấm vận. Yua anŭn ñu lĕ Việt Nam tôn giáo là gì? Lĕ dơ̆ng tôn giáo rất quan trọng đối với Việt Nam. Ơ yua tơ ƀuôn sang, anŭn ta ƀuh lĕ kơ tơlơi yăt lĕ anai, ta ƀuh lŏm ta hăng tơlơi ñu răng, anŭn hlâo mơi brơi kơ ih hmư̆ lĕ, lĕ lăng kơ tơlơi video. Mơi mă mơ̆ng đài an ninh mơ̆ kơ tơlơi yăt lĕ, ră ruai ñu chỉ trích kơ arăng, ră ruai kơ tơlơi nhân quyền về tôn giáo ở Việt Nam anai. Ƀu djơ̆ riêng kơ lŏn čar kơ Việt Nam ôh, hmâo tlâo pă čar, tlâo čar, soh tơlơi phiăn arăng pơmŭt hrŏm, ƀơi anŭn, jing arăng nao hăng tơlơi phat kơđi, nao mă bruă tơ ñu. Anai sĕp lăng tơlơi video anai. Quyết định vô căn cứ, thiếu khách quan đối với tình hình thực tế tại Việt Nam. Chuyên mục Nhận diện và Đấu tranh ngày hôm nay sẽ phân tích kỹ về nội dung này với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà. Kính chào quý vị khán giả. Trong thông báo ngày mùng 2 tháng 12 vừa qua, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã tuyên bố đưa Algeria, Cộng hòa Trung Phi, Comoros và Việt Nam vào danh sách theo dõi đặc biệt vì có tham gia hoặc chấp nhận những vi phạm nghiêm trọng về quyền tự do tôn giáo. Với các vi phạm nghiêm trọng hơn thì Hoa Kỳ đưa vào danh sách quan ngại đặc biệt gồm Trung Quốc, Cuba, Eritrea, Iran, Nicaragua, Triều Tiên, Pakistan, Nga, Ả Rập Xê Út, Tajikistan và Turkmenistan. Phản ứng trước thông cáo này, Bộ Ngoại giao Việt Nam nêu rõ, quyết định của Hoa Kỳ đã dựa trên những thông tin không chính xác, những đánh giá thiếu khách quan. Anŭn ta ƀuh lu mơnuih, ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ ñu ƀuôn khăn kơ tơlơi yua dah tơlơi đĭ piar. Lĕ dơ̆ng kơ tơlơi sĭ mlĕ yua kơ̆t ƀu thâo đĭ piar. Yua anŭn ƀu thâo đĭ piar ih ƀuh mĕt wa ih ƀuôn sang Đêga. Wơ̆t kơ Yuan ñu pô kơ kaĭ mơ̆n. Anŭn hàng hóa ñu sĭ čar tač rơngiao kơnơ̆ng ñu sĭ ngoài vỉa hè đôč, ñu ƀu dưi mŭt amăng thương mại WTO ră phŭn ôh. Yua kơ̆t, yua dah ñu ƀu dưi thực thi kơ bộ luật thương mại tự do ôh. Pơ arăng yap thương mại tự do kơ̆t ñu pia, ñu pia tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Anŭn mă mơ̆ng tự do anŭn kah ñu dưi nao kơ phát triển về ñu yua kơ̆t ñu yap nao tơlơi ngoại giao. Ngoại giao với kơ tơlơi tự do ngôn luận ñu khŏm đi đôi, anŭn kah ñu thâo phát triển, kơ tơlơi lŏn čar ƀơi ñu đĭ piar. Anŭn sa boh čar ñu ƀu hmâo tự do thông tin, tự do báo chí ñu ƀu thâo phi ƀơ̆ng. Yua kơ̆t dram gơnam ră anai, ih ƀuh tơdah arăng sĭ, ih sĭ dram gơnam, sĭ mơnŭ, sĭ bui, sĭ kơ̆t ih ƀuh mơsĕ mơ̆n, ih nao pơtă ƀơi lan. Anŭn pơhmâo tô lĕ, Yuan pia quảng cáo anŭn. Anŭn kơ arăng ƀuh arăng blơi yơh, dram gơnam ih. Tơdah dram gơnam ih ƀu kŏng, ih ƀu pơdah ôh ƀơi lan, ih ƀudah hiư̆m arăng thâo, ih kiăng sĭ bui hă, sĭ mơnŭ hă. Ƀudah sa kĭ hiư̆m, čar arăng tŭ ñu blơi. Anŭn ih ƀu thâo. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ñu ƀu dưi ôh pơdah tơ anŭn. Ñu nguyên cấm pih kơ tơlơi bộ luật ñu yua tự do thông tin, tự do báo chí anŭn. Hlâo tơdah ih quảng cáo, ƀudah ih kiăng mơnah pơdah tơlơi mơnơ̆ng mơnuă, ƀudah ih kiăng ruai tự do thông tin, tự do, ih khŏm thông qua kơ bộ luật ñu. Ñu yua hiư̆m tự do thông tin, tự do báo chí, khŏm kiăng tui khuôn khổ pháp luật của nhà nước Việt Nam. Tơdah pô hlơi ƀu thực hiện kơ bộ luật nhà nước Việt Nam đề ra ôh, ñu jing soh tơlơi phiăn. Yua anŭn lu hơnai lĕ Việt Nam hơnai ñu nao tơlơi mă bruă, ñu yap mă bruă thông tin báo chí, ñu yap anŭn không biên giới. Yua kơ̆t arăng pia arăng tưm thông tin báo chí không biên giới anŭn. Yua dah arăng thâo lĕ Việt Nam ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ñu thâo hmâo ôh kơ tơlơi ngôn luận tự do báo chí. Ƀuh arăng wơ̆t tưm hiư̆m pă tự do, tơlơi không biên giới anŭn. Nhà báo không biên giới, nhà báo không biên giới ñu mă ƀu kiăng thông qua kơ luật Việt Nam, kăn thông qua luật pô anai kơ luật kơ ñu kơ mă ñu phŏng nao quốc tế. Yua anŭn yơh, đó lĕ trong đó tơlơi phiăn đa chiều. Việt Nam ñu mă mơ̆n. Laih dơ̆ng hải ngoại ñu mă, mă abih bang tŭ klôm. Samơ̆ ñu mă anŭn ñu ƀu hmâo bênh vực kơ adih, bênh vực kơ anai ôh. Tơdah thông tin báo chí anŭn lĕ ñu dựa vào đảng, dựa vào chính quyền. Tức là ñu tŭ ư rơpĭ kơ luật nhân quyền anŭn kah. Quyền chính quyền. Chính quyền brơi pơdah kah ñu dưi pơdah. Tơdah chính quyền Việt Nam ƀu brơi pơdah ôh ñu kăn dưi brơi pơdah lĕ mơ̆n. Yua anŭn. Bơ anai ñu yua nhà báo không biên giới hiư̆m pă. Tui hluai ñu kiăng pơdah. Ñu kăn bênh vực kơ čar rơngiao, ñu kăn bênh vực kơ čar Việt Nam, ñu pơdah abih bang, brơi công bằng anai. Tui anŭn ƀu ba. Jing thông tin báo chí tui mơsĕ kơ mơi, tơlơi yơh tơlơi anai. Dŏ amăng tơlơi màn hình anai lĕ. Mơi ƀu hmâo bênh vực pô adih, pô adih, pô adih ôh. Yua dah dŏ amăng thông tin báo chí anai, ih ƀu thâo bênh vực ôh. Yua kơ ƀu thâo bênh vực ôh. Tơdah bênh vực pô anai, bênh vực pô adih, tơlơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ ha čô ôh hmư̆. Lu mơnuih hmư̆, 100, 1000, 2000, 3000 čô adih hmư̆. Samơ̆ 3000 čô hmư̆ arăng, hmư̆ arăng tơlơi anŭn ñu suy ngẫm, ñu tơlơi čun tơlơi ta pơhiăp. Ƀôdah tơlơi mơ̆ng tơlơi luật khŏm djơ̆ mơ̆ng tơlơi luật mơ̆n. Tơdah ñu pơhiăp mơ̆ng ruă ruai ƀu djơ̆ ôh mơ̆ng tơlơi luật anai hiư̆m pă lĕ, arăng lăng pô báo chí anai jing báo chí ƀlŏr lĕ. Anŭn mơ̆n pă. Anŭn tơlơi anai mơi mơdah tơlơi yơh tơlơi dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruai, kơ tơlơi thông tin anai, tơlơi lŏm ta ta ƀuh. Tơlơi anai. Việt Nam vi phạm anai. Hình nhân quyền và tự do tôn giáo tại Việt Nam. Những đánh giá ấy chẳng những không phản ánh đúng bản chất tình hình, mà thậm chí cố tình phớt lờ những thành tựu của Việt Nam trong tôn trọng, bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo. Bộ Ngoại giao Việt Nam khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là tôn trọng và bảo đảm quyền con người, quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo của người dân. Điều này được quy định rõ trong hiến pháp. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ih ƀuh, ñu lĕ tơlơi đaŏ, tơlơi minh bạch, tơlơi hiam klă lŏn čar Việt Nam. Lŏm ta yơh ñu lĕ. Yua anŭn yơh, ih ƀuh yơh, kơ tơlơi Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Đối với ană ƀôn sang trong nước đôč yơh, ñu tui bóp méo sự thật. Samơ̆ đối với chính quyền thế giới, laih dơ̆ng Liên Hợp Quốc, arăng pơtŭ ư ôh kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Hlâo adih hiư̆m pă, ñu cấm kỵ, ñu iâu Hội Thánh Tin Lành Đêga. Laih kơ ƀơi lŏn anai tơgơ̆t Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Yua hơget, yua dah dua hội thánh anai lĕ ñu huĭ hmâo kơ tơlơi abih bang hăng tơlơi tổng lãnh sự ƀôdah abih bang hơdră tổng lãnh hội. Tổng lãnh hội anai yơh tŭm klum ñu lĕ dah ñu brơi tơlơi anai hiư̆m pă. Prăk tổng, prăk tổng lãnh hội thế giới ră tuh anai jing abih bang anih dua mơnuih Tây Nguyên anai yơh. Yua anŭn ñu cấm kỵ hơnai ñu hil ƀu brơi ôh. Pơ kơ đặc biệt kơ người Đêga, jing ñu ƀu tŭ ư ôh, jing ta pô lĕ jing mơnuih, người dân bản địa, ñu lĕ ih mơnuih thuộc địa đôč. Yua anŭn hlâo adih, ih ƀuh lĕ ñu iâu ană čơrê pê đai, yua kơ bruă anŭn ñu iâu Y Thông, Y Thông Niê, mơ̆ng anih Phú Yên, ñu pơhiăp brơi ƀơi anih Liên Hợp Quốc. Ñu lĕ pơhiăp brơi anih Liên Hợp Quốc hiư̆m pă, ñu lĕ mơnuih ană mơi hơdip hăng ană ƀôn sang Đêga anŭn lĕ hŏk mơak hmâo Cộng sản Việt Nam trŭn lĕ yơh. Mơ̆ đĭ biar, tơlơi thâo ngă sang, tơlơi ƀuh ƀơ̆ng hrăm hrăm ar, tơlơi jơlan, tơlơi apui lĕ trik, tơlơi thâo sang tŏ, sang hră, sang ih drao lu ñu lĕ. Tơdah ôh hmâo Đảng Cộng sản Việt Nam mơi thâo hơdip ôh, ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi pơhiăp lĕ anŭn, tơlơi pơhiăp Đảng Cộng sản Việt Nam, tơm kơ ñu lĕ. Khă dah ñu črê tơm mơ̆. Yua anŭn blan pă anai, arăng ƀu hmâo iâu ôh mơnuih ană ƀôn sang Đêga tơdŏ. Pă anih Việt Nam dơ̆ng, arăng iâu ƀing mơnuih đuaĭ mơ̆ng thun 75, tơbiă anai pơrơngao dih arăng tơña tơ ñu, kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta hlâo, lĕ hiư̆m pă ơ mơ̆ hă, Yuan pơhiăp tơ anai. Anŭn ta sem lăng mĕt wa hăng tơlơi yôm phăn, abih bang mĕt wa, ană tring Đêga ta sem lăng kơ tơlơi arăng mă bruă. Ană čư̆ čan čar kơmar ta mơ̆ng anai tăp. Laih dơ̆ng ñu lĕ ka pơtŭ ư ôh, yua anŭn luật quốc tế anai arăng yơh mơ̆ng luật công chứng UNESCO. Pơ luật ñu phong tục tập quán người dân bản địa, lĕ phong tục tập quán người Kinh, hiư̆m pă ñu. Anŭn anai ih ƀuh laih ană ƀôn sang Đêga ta laih anai ñu hyu blơi, đa blơi rêu tơi anai, đa blơi rup trah anai, đa blơi hruă anai, troi anai, đa blơi kŏ mô lu ñu anai tơm bảo tàng dih. Yua rĭm thun ñu ngă anŭn ñu iâu kơ ñu tong čing kông čing UNESCO anŭn ƀơi anih Gia Lai, ƀơi anih Dak Lak. Ñu kơ̆t anŭn ñu lĕ anŭn tơlơi anŭn phong tục tập quán ta ñu lĕ. Tơ ñu yơh ñu lĕ. Ñu či mă tơlơi anŭn lĕ ñu lĕ tơlơi ñu, samơ̆ tơlơi anŭn ră ƀuh. Yuan lĕ ñu hmâo phong tục tập quán ôh. Ñu kơ anŏ arăng. Ñu anŏ arăng đôč. Sum ao čut lĕ msĕ mơ̆ sum ao čut lĕ sum ao đe ta mơ̆. Ñu lĕ ao djai anŭn ñu ao tual hơpô či čhâo anŭn tơ ñu. Mơ̆ng Hà Nội dih anŭn. Miền Bắc anŭn ñu iâu người Việt cổ anŭn. ñu pha ria ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn mơi kiăng pơdah tơlơi yet lĕ, abih bang met wa ƀôn sang mơi tlaih čun, brơi sem lăng tơlơi yet lĕ anai, hăng tơlơi ñu ră ruai, arăng dưm tơlơi soh tơ ñu. 2013, hệ thống pháp luật của Việt Nam và được bảo đảm tôn trọng trên thực tế. Thời gian qua, Việt Nam đã không ngừng nỗ lực hoàn thiện hệ thống pháp luật, chính sách về tín ngưỡng tôn giáo và những nỗ lực và thành tựu của Việt Nam về bảo đảm quyền con người, về bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo cho người dân đã được cộng đồng quốc tế thừa nhận rộng rãi. Và việc Hoa Kỳ đưa Việt Nam vào danh sách cần theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo là dựa trên những đánh giá thiếu khách quan cũng như thông tin không chính xác về tình hình tự do tôn giáo tín ngưỡng tại Việt Nam. Và Việt Nam sẵn sàng trao đổi với phía Hoa Kỳ về các vấn đề mà hai bên cùng quan tâm. Một quyết định dựa trên Lĕ tơlơi ră ruai ƀing Yuan anai ñu ƀu dưi ƀu hiăp hăng arăng ôh, mơ̆ng anai pơ anăp, bơni ƀôn sang khăp yơh.